Saluton, kaj el koran bonvenon al Legu Audu Vivu, la elsendo ĉe kiu mi recenzas kaj prezentas al vi librojn, muzikon, poemojn, ion ajn el la kremaj mensoj de Esperantujo. Mi estas Laŭrenco, kaj jen la verkoj pri kiuj mi parolos hodiaŭ. Biciklo de Eterno, de Sten Johansson, Dum nokta aviado, de William Auld, kaj Fajron sentas mi interne, de Ulrich Matthias. Biciclo de Eterno estas amusa raconteto kiu gajnis la unuan premion de prozo en la belartaj konkursoj de UEA en 1992. Ĝi temas pri poŝtisto kiu hazarde trovas sin en posedo de antikva biciklo kun fabelaj netrueblaj pneoj, kiu ne multe gravas, ĉar la koro de la historio troviĝas en la ridetigaj priskriboj kaj mezrilate detaloj. Exemple pri la vivo de onklino Selma, kiu laŭ la rakonto sinsekve divorcis de tri edzoj, estris akuŝejon, infanejon, lernejon kaj virinan malliberejon, kaj krome fondis entreprenon kiu produktis forcapsojn. Kaj en rakonto pri biciklopneoj kompreneble oni parolas pri riparoj. Sed jen kiel faris tion Johansson. La amikino Rosita Berg aperis sur rosa eleganta novaĵo, pagita de ŝia patro, kies monujo konkuris kun li mem koncerne dikecon. Tion, parenteze dirite, faris ankaŭ la mia. Tio estas, ĝi konkuris ne kun la ventro de direktoro Berg, sed kompreneble kun mia propra staturo. Sur mi ĉiam estis facile kalkuli ripojn. Kalkuli ripojn mi cetere planis dum tiu ĉi feriado provi ankaŭ sur Rosita. Kaj eble post reciprokra ripkalkulo ni povus meti la unuan riparon sur la duan por sperti, ĉu tia adicio povus plezurigi nin. Sed mi nun rimarkas, ke mi devojiĝas de la temo. Ĉiokaze, konklude lia riparagado estis pli mekanika ol li volis. Fine, mi nur iu malĝojetis pro tio, ke ni pli aŭ malpli certe lernis, ĉu la mitaj pneoj vere ekzistas aŭ ne. Ĉu bona mito ne bezonas iom da nesciebla enigmo? Sed mi ne volas, ke vi lernu de mi anstataŭ persone ĝui tiun ĉarman rakonton, do mi esperas, ke vi legos Biciklo de Eterno. Sekve, por la poemo de William Auld, al la poezia angulo! Dum nocta aviado, de William Auld. Silent, crom nur mallauta zumo, quio l'oreloi ne molestas. Obscur, crom che fantoma lumo en la caiuto fosforescas. Sen mova e scevas tush proxime la astroe quiel mil lampiroe. E nova mondo mi pilgrime flugas en voe nel pionir. Bela imago, ĉu ne? Ĝi estas simpla, sen ornamoj, sed sufiĉas por plene aktivigi la sensojn kaj pentri vivan bildon. Mi parte ŝatas la vorton tuŝ proksime. Kaj tio de la astroj kiel mil lampiroj, se ŝajnas al vi iom kliŝa tiu komparo, kaj eble ĝi estas, sed evitu nur aŭdi la vortojn kiel rekonitan dirmanieron kaj vidu ilin. Tra la vitro de la caiuto, lampiregoe, lampiretoe, blancae, flavae, nenombreblae, cae ciui scevante nur iomete for de la fingroe. Laste, la electitoe por hodiau. Fajron sentas mi interne. Estas ofte menciita cae recomendita exemplo de leginda esperanta literaturo. Do mi sentis min kvazaŭ devigita legi ĝin, kaj finfine... Nu, tuj post fini ĝin, mi dirus, ke mi ne aparte ŝatis ĝin. Sed, ĉar pasis kelkaj semajnoj de tiam, kaj ankoraŭ mi foje pensas pri ĝi, evidente mi ŝuldas al la libro rekonsideron. Nu, mi parolu pri ĝi. Jen la intrigo. Manfred estas junulo, kiu sentas sin socie izolata. Pri kio li kulpigas sian patron, kiu respondas ĉiun malobeon perforte.
Li daure mal successas troviau amico en au cor amicinon, gis li lernas esperanton, malcovras siain memfiron cae positivezon, tamen de nove fiascas ce la amor serciado cae perdas la esperon. Ciu povus esti riccia cor tusha historio, se Manfred ne estus tiel chagrena. Mi forte volis sidigi lin, squilin per la sutroi cae diri vidu. Ciu povas esti, che mancas al via amicoe ne proce via patro iom batis vin, sed proce vi opinias la pleparton de la homoi bagatelemae simpluloi, crom quelcae charmae virinoi. Ciam vi mem estas iom mete pli interesa ol edicedo de nutrae informoi. Honeste, lautitole li sentas fairon interne, sed ci brulas ege malhele. Fairo procio. Liai chattemoi estas voli paroli, esti batita, cae plibonigi la mondon, sed kie? De kio? Justias, la legantoi ne. Parenteze, mi volas aldoni, che yes, la patro de Manfred estas mal agrablega mal respectindulo, sed Manfred ne estas cliento de psicoterapiisto, li estas chef rolulo de romano. Tamen, mi poste pensis, eble giuste tio estis la intenso. Eble tiu libro estas tragedio, cae Manfred la malfelicia protagonisto, quiu, cause de lia senfina culpigado de sia patro de la aliulloe, se neniam de si mem, ade mal successos comunique cae corramicine. Cae, ciu ni ciuine estas foie Manfred? La bonaggio della racconto estas, che Manfred estas credebla, honesta persona. Ec se iu malshatas lin, ciuni ne lin compatu, cae ciuni ne volas tion cium ple volas li. Tio estas, che ciu povu libere cae sentime esprimi sia in profunde interna in sento. Do, fine, ciu mi recomendus legi Fairon sentas mi interne? Nu, menciindas che la script stilo cae lingvo uso estas clara cae simplae. Eble gis exceso. Tial, se vi trovas aliaen textoen tro malfacilae, sed vi ancora volas cerbumi pri vera literaturo, au se la cef temoe shainas al vi persone trafae, sendu estus valor plena tempo uso legici. Se ne, ne mancus al vi multe, se vi lasas cin for. Nu, mi alvenis alla fino de ci tiu episodo de Legu Audu Vivu. Nun mi volus respondi demandoin cae dirri al vi kiel cae kiam estos la seconda episodo, sed tiu estis la unua prova episodo, au kiel oni diras in multae lingvoe, la piloto. Tiel mi ancora ne scias pri la sekvunta episodo, do mi petas vin ciuin. Sendu al min sugestoin, commentoin, demandoin, proponoin de libroi, musicajoi, de iu ain cium vi volus vidi en dua episodo. Se gi estas verco au proiecto en Esperanto, cae gi interesas vin, mi volas paroli pri gi tie ci, ce Legu Audu Vivu. Dankum pro vidi.